Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini March ni 31, 2025, tlawngkai ni khat zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu PDF Zoland hnen ih CB cakuat, Chin le Zo buainak zingzoi dingah MSU in thubuai an thehlut. Kali ah ralhrang in mino 12 an kai. Linghninnak ruangah Khristian biakinn 20 a siat. Ralhrang hotu inn pawl siat in ralhrang kut hnuaimi 230 tlun an thi ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. PDF Zoland hnen ih CB cakuat. Chin ramkulh sungah hrambun in nasa zet ih ralhrang dovawknak sung ih tel PDF Zoland pawlkom an din kum 4 kim cam ah Chin Brotherhood pawlkompi pawl in a hnuai lam vekin thusuahnak nei in ca an kuat. 2025 kum March ni 30 sun ih thlengmi Zomi Federal Union, PDF Zoland ralthuam kai pawlkom nan rak din ihsin kum 4 kim cam ah leitlun hmun tinkim ih um Zomi Chin mipi nan zate hnenah hnangam daihnak thlengin kilhimnak ngah cio hram uh law, nan tonmi harsatnak ziangtinkim nan parih a ṭhum awmi buainak sungin a ranglam in nan zalen ih ZFU, PDF Zoland ralthuam kai pawl ih hmailam ruahsannak hmuahhmuah hlawhtling zetin nan pahsuak theinak dingah thlaza kan lo camsak a si. Ralhrang kawngsil pawl ih thuneihnak hmuahhmuah paihthlaknak a dikmi federal democracy a cansuah theinak ding, Chin ramkulh a zalen theinak ding, mai summang mah ten tuahsuak theinak ding, thudik le bangran awknak ah hrambun in Chin ramkulh kan tundin thei salnak dingah ZFU, PDF Zoland ih thil ti theinak le ralṭhatnak, a thleng danglam aw dah lomi dothlengnak thinlung, nan dinnak hrampi, nan pek awk dan pawl le hlawhtlinnak nan hmuhmi parah upat sunlawinak kan lo pek a si. Chin Brotherhood pawlkompi kan rak din a thawk ihsin tuihsun ni tiang mai ti theinak hmuahhmuah suahkhawm in hmai a nor rerotu ZFU, PDF Zoland thawn kut kai aw in dothlengnak kan sual vivo ding ih kan tumtahmi hlawhtlinnak kan ngah hlan lo nan hnenah kumkhua in kan ding ringring ding ih ram le miphun hrang ih nunnak petu kan paralṭha pawl le tualsung mipi pawl ih sunmang an hngakhlap zetmi pawl cu thlauthla lo ten Chin Brotherhood pawlkompi pawl ih lungkim tlangnak kan nei bangtukin pehzom in hmailam kan nor vivo ding a si. Kum 4 sung dothlengnak nan sualmi sungah ZFU, PDF Zoland ralthuam kai dinhmun in nan ngah ciami ramkhel thu, dothlengnak sung ih hlawhtlinnak nan hmuhmi, nan hmuhtonmi le nan zirnak pawl cu hmang ṭangkai in ZFU, PDF Zoland kilbetnak hmunram pawl a simi Chin ramkulh Tidim le Chin ramkulh Tonzang peng sungah ralhrang kawngsil le ralhrang thuneihnak a ranglam ih hlonhlo thluh theitu nan si theinak ding khalin duhsaknak kan lo hlan a si. Ziangkim hma nan lakmi par khalah thlaza kan lo cambawm ih kannih Chin Brotherhood pawlkompi pawl khalin unau suakkhap vek rori in pehzom in dothlengnak nan sualmi sungah kan lo telpi vivo ding a si timi cu hi kan thusuahmi le ca kan lo kuatmi sungah kan tarlang duh a si, tiah Chin Brotherhood pawlkompi pawl cun PDF Zoland pawlkompi an din kum 4 kim cam ah duhsaknak an hlan thu an thusuahmi sungah an tarlang. Chin le Zo buainak zingzoi dingah MSU in thubuai an thehlut. India ram, Mizoram kulh sung ih um phunhnam pakhat le pakhat karlak ih buainak le huatawknak, lungrual lonak tumhrim ih cangantu le ṭongkam sia hmang ih online social media cahmai par ihsin thu a suahtu pawl cu zinzoinak tuah dingah Mizoram tlawngta pawlkom MSU cun March ni 28 sun ah Mizoram kulh palik pawl hnenah thubuai an thehlut. MSU lam cun social media platform pawl a simi YouTube, WhatsApp, Facebook le Instagram ihsin a dik lomi cangannak le ṭongkam pawl ruangah Mizoram kulh sungih thuṭhennak zung pawl khal a siat phah thluh thei. Tui dinhmun Mizoram kulh sungah Chin, Zo phunhnam pawlkom pawlkom khawm aw ih an um tlunah Myanmar ram le Manipur ram kulh sung khalah Chin, Zo phunhnam minung tampi an um ih social media cahmai par ihsin a fumfe lomi le a dik lomi thuthang khatlam pawlkom lawng por ih thazaang peknak tuah in pehzom ih thuthang an phuansuah bet a si ahcun khatlam khatlam ihsin dokalawknak a um ding ih mah le mah karlak ah buainak nasa tukin a suak lan thei. A tlun ih Chin, Zo phunhnam pawl ih lungrualnak siatsuah ding ih thuthang a phuang ṭheutu YouTube channel pawl a simi Zofa Journal, Alpha Mizo Production, Bem Van Chawng le All Chin Zofate Facebook page tlunah Zofa Journal ih Telegram le Instagram pawl zinzoinak tuah dingah Mizoram kulh ih palik pawl hnenah thuhla an thlen. Hi social media pawl hi Myanmar ram mi le sa pawl ih neihmi an si ih, anih cun huatawknak ṭongkam an thehdarh thluh. Zofa Journal le All Chin Zofate page a neitu hi minung pakhat an si. Cuih tlunah Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi mah le mah karlak ah nasa zetin huatawknak a suahter theitu rule of law, dan le dutdang a siatter theimi social media ih cangvainak tuahtu pawl khal zinzoinak in tuahsak uh, tiah Mizo tlawngta pawlkom MSU cun Mizoram kulh palik pawl hnenah dilngennak an nei. Kali ah ralhrang in mino 12 an kai. Sakai ramṭhen Kali khuapi sungah ralhrang kawngsil pawl in innsang hmanmi mawṭaw pawl thawn tualsung mino an hawl ih dan buarternak thawn an kai. Ralhrang kawngsil pawl cun lo thei lo ih tualsung mino kaihnak dan le dun cu hmang sual in March ni 27 le March ni 28 sun ah Kali khuapi dunglam ih um Tahan veng sungah tualsung mino minung 12 an kai ih ralhrang training tuahnak lamah an hruai, tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun March ni 30 sun ah an sim. Kali khuapi sung ih um tualsung mi pakhat cun lamzin parah mah tein a suksotu tualsung mino pawl cu ralhrang kawngsil pawl in mawṭaw thawn an dawi ih an hmai ihsin mawṭaw thawn an kham ih an dunglam in mawṭaw thawn khui hmanh ih tlan thiam lo dingin an kham. Ralhrang kawngsil pawl cun misual le rukru bangin tualsung mino pawl cu sunvang lai khalah an kai. A liamcia March ni 27 sun ralhrang kawngsil pawl in mawhnak nei lo tualsung mino an kaihmi pawl hi Tahan veng Leppan Chawngka gate hlun ah a si. Tufangah Kali khuapi sung Tahan veng lamah ralhrang kawngsil pawl in tualsung mino minung tampi an kai. A hlanah cun tualsung mipi kilhimtu ralkap PDF pawl in Sanmyo veng ihsin nitlaknak lam veng pawl ih ralhrang a rak kah ṭheu ruangah ralhrang kawngsil pawl an cangvai ngam tuk nawn lo nain 2024 kum ihsin thawk PDF pawl cun khuasung ih cangvainak an tuahmi an colhsan hrih ruangah ralhrang kawngsil pawl cu sualsuah rori in nasa dukin an cangvai, tiah Kali khuapi sung ih um tualsungmi pakhat cun Zalen Media ah a sim. Linghninnak ruangah Khristian biakinn 20 a siat. Myanmar ram sungah March ni 28 sun hnu ihsin a rapthlak zetmi linghninnak ruangah Shan ramkulh, Mandalay ramṭhen, Kayin ramkulh, Paku ramṭhen sung ih um Khristian biaknak biakinn 20 tluk a siat, tiah zinzoinak tuahtu pawl cun March ni 30 sun ah an sim. A rapthlak zetmi linghninnak ruangah Mandalay khuapi sung ih um Sing Cu Zet biakinn, Sing Michael biakinn, Methodist biakinn, Chian Ṭakung biakinn, Sing Mary biakinn, Yame Tin peng sung ih um Full of Prayer biakinn, Zawji biakinn, Mikthila peng sung ih um biakinn, Mukuk khuapi sung ih Ngiauli pin Lisu Baptist biakinn, Shan ramkulh, Ṭawngci peng sung ih um Sing Joseph Central biakinn, Kalaw khuapi AG biakinn, Kayin Baptist biakinn, Shan le Kayin ramri pehtlai uknak Phekhung peng sung ih um Jesus Golden Heart biakinn, Phekhung peng sung ih um Lai ih khua ih Sing Joseph's biakinn, Karenni ramkulh, Dimosu peng sung ih um Jesus Golden Heart biakinn, Paku ramṭhen, Ṭawngngu peng sung ih um Jesus Golden Heart biakinn, Naypyidaw ralhrang kawngsil hmunram, Naypyidaw Pyinmana peng sung ih Mawngthain biakinn, Nanki Taihne biakinn, Kayin ramkulh, Tanintharyi peng sung ih um Liuthaw Catholic biakinn, Ṭawngkem sung ih um Anglican Sing Jairus biakinn le Thiphu Chi hnuai ih biakinn pawl an siat thluh. Khristian biakinn siatmi pawl hi kan theih ban cin tawk ih zunzoinak kan tuahmi a si ruangah a tlun ih kan tarlangmi hnak khal in a tam sawn thei. Mandalay khuapi sung ih um Fato Lahon biakinn hi France ram Catholic kawhhran ih Pathian hnaṭuantu Father Joseph Laphon in 1919 kum ah a rat sak thawk ih 1933 kum ah a ṭheh ih 1939 kum ihsin hi biakinnpi an hmang thawk. Myanmar ram sung ih linghninnak ruangah Khristian biakinn tlunah Buddhist biakinn pura 25 le phungki tlawng tampi a siat ih Islamic biaknak pawl ih an hmanmi an thlacamnak inn 50 tlun khal a siat thluh, tiah Myanmar ram sung zinzoinak tuahtu pawl cun Mizzima Media ah an sim. Ralhrang hotu inn pawl siat in ralhrang kuthnuai mi 230 tlun an thi. Myanmar ram Naypyidaw le Tatkung peng sung ih um minister zung le ralhrang kuthnuai hnaṭuantu pawl umnak inn cu linghninnak ruangah a cim ih, cumi ah ralhrang kuthnuai hnaṭuantu minung 230 tlun an thi, tiah ralhrang thuthang lam cun March ni 30 sun ah an phuang. Naypyidaw ralhrang thuthang ih an phuan dan vek a si ahcun March ni 28 zan lam ih linghninnak ruangah Naypyidaw khuapi ih Minister of Labour zung le Ministry zung dang pawl a cim ih cumi ah Permanent Secretary of the Minister Office hlun Lieutenant Colonel Ngun Wui khal a thi ih Minister of Labour zung ih hnaṭuantu khal minung tampi in hriamhma an ngah. Cuih tlunah ramdang pehtlaihnak hmunpi ih ralhrang officer minung tampi khal in hriamhma an ngah ih a dang minister zung ih hnaṭuantu hrekkhat pawl khal hriamhma an ngah thluh. Linghninnak ruangah Naypyidaw wanṭhan pawl umnak ih nunnak liamtu minung 200 tlun an um ih Tatkung khalah nunnak liamtu minung 30 tlun an um. Hi nunnak liamtu pawl hi ralhrang kawngsil kuthnuai ih hnaṭuantu pawl umnak inn cimnak ruangah a si. Hriamhma ngahtu pawl khal ṭha tein tuamhlawmtu an nei lo. A tlun ih kan tarlangmi hnakin ralhrang kawngsil kuthnuai hnaṭuantu a thi an tam sawn thei. Tui dinhmun ah Naypyidaw khuapi ih um ralhrang kawngsil kuthnuai hnaṭuantu le an innsang pawl cu umnak ding inn an neih nawn lo ruangah lamzin parah umhmun an khuar ih an riak. Hi wanṭhan inn pawl hi um ngamnak ding khal a si nawn lo. Ralhrang kawngsil kuthnuai hnaṭuantu pawl umnak inn a tam sawn cu a cim thluh zo. A cim lomi inn pawl khal cim an man ṭiaṭia thluh. Tlakraw inn pawl khal an kuai thluh ruangah minung um ngamnak ding ci a si nawn lo. Ralhrang le an innsang pawl cun inn kuaimi sungta an duhduh thilri an la ih a riah cu khualeng ah an riak thluh. Cuvekin Naypyidaw khuapi ih um ralhrang kawngsil hruaitu hlun Than Shwe, President hlun Thein Sein, tui dinhmun ih ralhrang hotu Min Aung Hlaing pawl ih umnak inn telin tlar ruk inn pawl le cet zung President inn pawl cu linghninnak ruangah nasa tukin a siat thluh ih tufangah ralhrang kawngsil sung ih engineer pawl in an rem rero lai. A liamcia March ni 28 sun hnu ih linghninnak ruangah Naypyidaw khuapi ih um ralhrang hotu Min Aung Hlaing le ralhrang hotu hlun pawl ih umnak inn pawl a simi tlar ruk tluan inn pawl tamzet a siat ih hriamhma nasa tuk ih ngahtu cu an um lo. Naypyidaw khuapi ih um ralhrang kawngsil pawl ih cet zung le President inn pawl khal nasa tukin a siat thluh. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing le ralhrang ralbawi Soe Win telin ralhrang kawngsil sungtel pawl ih umnak inn khal tamzet a siat thluh. Ralhrang kawngsil luban pawl cu anmai umnak inn ih an um ngam nawn lo ruangah hmun dangah an ṭhawn aw thluh zo ih hmun himnak ah zung dingin thurel tlangnak khal an nei. Linghninnak ruangah a siatmi inn Naypyidaw ih cet zung le President inn pawl cu ralhrang hotu Min Aung Hlaing ih hohanak in engineer pawl in an rem rero lai, tiah Naypyidaw ralhrang thuthang in an phuang. Cuvekin March ni 30 sun ah Naypyidaw khuapi ih um Ela vanzam ṭumnak ih vanzam pawl cu kurawng sungah ret ngam nawn loin khualeng ih an suah thluhmi cu Thailand ram ih bomnak petu pawl in tlunlam vanzam thawn an zukmi cu online parah a darh thluh. Thailand ram ih acozah pawl cun March ni 30 sun ah Myanmar ram sung ih harsatnak tongtu pawl bawm dingah Naypyidaw khuapi panin an zam. Cumi ah vanzam par ihsin an zukmi ralhrang kawngsil pawl ih raldonak vanzam pawl cu kurawng khaan sungah ret ngam nawn loin khualeng ih an suah thluhmi pawl hmuh a si. Cuih tlunah YouTube zuk ih an tarlangmi vek a si le Naypyidaw khuapi ih um Airline Control Tower daipi a cim ih cuih tower dai a cimmi cu Naypyidaw ralhrang thuthang pawl ih an phuanmi sirhsan in Yangon Khit Thit thuthang cun an tarlang. Cuvekin Tada-U vanzam ṭumnak ih ralhrang kawngsil vanzam le ei in kuat awknak ih an hmanmi vanzam pawl cu kurawng khaan sungah ret ngam nawn loin khualeng ah an suah thluh. ralhrang kawngsil pawl ih Naypyidaw vanzam ṭumnak le Tada-U vanzam ṭumnak pawl cu March ni 28 sun ihsin thawk bikhiahnak tuah loin an phit sung lawk, tiah ramsung zinzoinak tuahtu lam cun an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.